KNAPK-mi siulittaasoq Henrik Sandgreen tamassa. Akit politikkikkut aalajangersaaffigineqassasut ilaasortassi kissaatigaat. Politikerit akinik tunngatillugu akuliunneqarnissaq isumassatsialaava? Uanga isumaqarpunga tamanna isumassarsiatsialaanngitsoq tassa. Ukiorpassuarni anguniartuarnikuuarput unammillernerup nunatsinni eqqunneqarnissaa tassa akit isumaqatigiinniartarnikkut qaffatsinniarneqartarput, eqqaamassavarpullu 10-åriminngaanniit 15-årimut akitsuisarnerit ingerlannikuupput, taannalu ukiorpassuarni sorsuutigiuarnikuuarput. Taavalu namminersortunik pilersitsisoqarneratigut unammillersinnaaneq qulakkeerneqarmat tamatsinnut aamma iluaqutaanikoorujussuuvoq, aammalumi inuiaqatigiit, taamaalilluni inuiaqatigiinni aalisakkannik niueruteqarneq aamma nunatta iluani iluaqutaalerluni. Suliffeqarfiit unammilleqatigiinnerat politikkikkut akuliuffigineqassappat pissusissamisoorpa? Tamanna pissusissamisoortutut isigineqarsinnaanngilaq, pissutigalugu unammilleqatigiinnerup nammineerluni pitsaaqutigivaa akinik avammut niuerneq tunngavigalugu unammineq ingerlammat. Taamaalillunilu aalisakkat akiisa aamma massakkut takusinnaavarput aalisakkat akiit eqqarsaatigalugit minnerunngitsumik qaleraalik akiit qaffasissorujussuarmik inissisimapput. Uagut kattuffittut qulakkeerniarparput tassaavoq nuna tamakkerlugu kattuffiunerput pissutigalugu ilaasortagut tamaasa ajunnginnerpaanik atugaqartikkusukkaluarpugut. Soorunami aamma akit aallaakkaanerusumik inissisimatikkusukkaluaqaagut, taannalu anguneqarsinnaavoq unammillerfiusuni aamma unammillertut takkuppata pingaartumik nutaat aamma pilersorneqarnissaat taanna qulakkiissallugu. Taannalu aalisartut pilersuisut namminerpiaq qulakkeerniagassarivaat. Qaleralinnut akit nikerartorujussuunera ilaasortassi isornartorsiortarpaa isumaqarlutillu ajornartorsiutaasoq. Ilissi KNAPK-minngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa KNAPK-mi uagut aamma siusinnerusukkut eqqartortarnikuuarput, minnerunngitsumik pisortat suliffeqarfiutaat taamatut unammillertuutillugu immaqa akit qaffasinnerpaaffissaat aamma aalajangerneqartalertuuppat taamaalilluni aqunneqarnerusinnaasut una nikerarnerujussuaq millisinniarlugu. Kisianni tassa qujanartumik KNAPK-p akit minnerpaaffissaani isumaqatigiissuteqartarpoq. Taamaalillunilu immaqa soorlu massakkut takusatsitut Upernaviup eqqaani pisut minnerpaaffissaani aalajangiisimanngikkaluarutta immaqa 12-10 kroneraannarsinnaagaluarput nunatsinni sinnerani unammillertoqarmat. Taamaammat pitsaasuuvoq akit minnerpaaffissaani isumaqatigiissuteqartarneq, immaqa aamma eqqartorneqarsinnaavoq piviusorsiortumik avammut niuerneq eqqarsaatigalugu akit qaffasinnerpaaffissaat aamma aalajangissallugu. KNAPK siulittaasuat Henrik Sandgreen, qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut.